Ilinniagaqarnersiutit ukiortaamiit qaffanneqassapput, qaffaassutaasorlu sullugineqalaarsimappat Ilinniartitaanermut Naalakkersuisup paasilluarsinnaagaluarlugu ilinniagaqarnersiutit ukiumi nutaami qaffanneqarnissaat nuannaarutigaa. Nuannaarpunga tulluusimaarlungalu ilinniagaqarnermusiat ukiorpassuarni akit qaffakkiartorneranut nalimmassarneqarsimanngitsut aamma tassa kiisami nalimmassarneqarsinnissaat aamma angusinnaasimagatsigu. Inuugujoq, allanittaaq nutaarsiassaateqarluta 2022-mi Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniagaqarnersiutit ukiortaamiit qaffanneqassapput. Ilinniagaqarnersiutit aningaasat naleerukkiartornerat ilaatigut nukissiutinut inuussutissarsiutillu akisunerulernerannik kinguneqartut malillugit qaffanneqassapput. Tamannalu Ilinniartitaanermut Naalakkersuisumit Peter P. Olsenimit nuannaarutigineqarpoq. Nuannaarpunga tulluusimaarlungalu ilinniagaqarnermusiat ukiorpassuarni akit qaffakkiartorneranut nalimmassarneqarsimanngitsut aamma tassa kiisami nalimmassarneqarsinnissaat aamma angusinnaasimagatsigu. Ataguli ilinniagaqarnersiutit ukiortaamiit qanoq qaffaavigineqartigissanersut takulaariartigu. Ilinniartut 18-ileereersimasut massakkut qaammammut 4700 koruuninik aningaasarsisarput. Taakkualu ukiortaamiit 4834 koruuninut qaffanneqassapput. 18-it ataallugit ukiullit qaammammut 2225 koruunissaraluarput. Tamannali 2288 koruuninut qaffanneqarpoq. Taamaalilluni 18-ileereersimasut qaammammut 134 koruuninik, 18-iliisimanngitsullu qaammammut 63 koruuninik qaffaavigineqassallutik. Qaffaataasut taanna immaqa annertuisassaanngikkaluartoq, aap taanna aamma paasilluarsinnaavara aamma sulluineqalaarsimappat tassa kisianni soorlu oqareertunga taanna angusinnaasarput taanna annerusinnaasimanngilaq. Tassa pissutsit aamma assigiinngitsut aamma tassannga peqqutaat. Tassa ilaatigut makku eqqaasinnaavagut soorlu ila ullumikkut aningaasakilliorpugut. Aamma aningaasaqarnikkut sukangasuumik ingerlatsisariaqarsimavugut. Coronap aamma kingunerisaanik ajortumik Ukrainemi sorsunneq massakkut taanna aamma ajoraluartumik nunarsuatsinni aamma sunniuppoq ilaatigut sanaartornikkut, ikumatissakkut, ikumatissatigut, inuussutissatigut aamma tungaatigut aamma akit aamma qaffakkiartorpiloorsimapput. Siunissamilu nioqqutissat akitsoriartornerat malillugu ilinniagaqarnersiutit qaffaavigineqartarnissaannut tamanna aqqutissiuissasoq Ilinniartitaanermut Naalakkersuisup Peter P. Olsenip neriuutigaa. Ullumikkut akit qaffakkiartornerannut una qaffaaterput immaqa naapertuuppassaanngikkaluarpoq. Kisiannili soorlu oqarnittut una qaffaanerput uani siulleq tassa isumaqarpunga ammaasuusoq siunissami akinut qaffakkiartortunut nalimmassaanissatsinnut naapertuukkiartuaarnerulernissaannut. Allarluinnarmut maanna saassaagut. Nunatsinni piniartutut aalisartutullu inuussutissarsiutillit 415-it ukiorlunnera peqqutigalugu aningaasaqarniarnermikkut ilungersunartumik inissisimasut Naalakkersuisunit ikiorneqarnissaat KNAPK-miit noqqaassutigineqaraluarpoq. Naalakkersuisulli suli akinngillat. Avannaani aalisartut piniartullu ukiorlummit eqqugaapput. Taamaammat KNAPK nuna tamakkerlugu aalisartunut piniartunullu katillugit 415-inut immikkuittumik ikiorseeqqusilluni Naalakkersuisunut decembarip arfineq-aappaani allakkatigut qinnuteqarpoq. Naalakkersuisulli akissutissaat KNAPK-mi suli utaqqisaasoq siulittaasuat oqarpoq. Imaannaanngitsorujussuuvoq taama amerlatigisunik ilaasortaqarluni kattuffimmi. Minnerunngitsumillu nunatta sineriaani aalisartunik piniartunillu naalakkersuinikkut taama suusupaginninneq annertutigitillugu, Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. KNAPK Naalakkersuisunut allappoq piniartut aalisartullu 415-it katillugit 2 millioner koruunit missaannik ikiorserneqarnissamik pisariaqartitsisut. Taamaalilluni ikiorserneqartut ataasiakkaat 5000 koruuninik taperserneqarsinnaaniassammata. Naalakkersuisut KNAPK-mut akissuteqarniarnersut KNR-imit aperaavut, nutaarsiassalli naammassinissaanut killissarsioqqullugu akinngillat. Filmeeraq kalaallisut oqaluffiusoq Ivalu Oscarinnannissamut qanilliallappoq. Filmeeqqammi pissanganartuliat Oscarimut innersuunneqarsinnaasut allattorsimaffiannut ilanngunneqarpoq. Ivalu. Takusinnaasatsitut filmeeraq nunatsinni immiussaavoq kalaallinillu inuttaqarluni. Filmeeraq aappaagu saqqummersinneqarnissaa pilersaarutaalluni. Filmeerarli Hollywoodimi filmiliullammassuarnut nunarsuarmi tamanit ataqqisaasunut takutinneqannginnermini innersuunneqaqqaartariaqarpoq. Filmit Oscarimut innersuunneqarsinnaasut allattorsimaffianniittut 15-iusarput, innersuunneqartussalli tallimaannanngortinneqartussaallutik. Filmeeqqamik ilitsersuisoq danskeq Anders Walther siornatigut Oscarinnattareernikuuvoq. Filmeeraliarmi Helium 2014-imi Oscarinnassutiginngilaq. Maanna Sibirialiassaagut. Ukiormi nutaaq malunnartinniarlugu Ruslandimi Sakha Republikkimi Uulpap kommuniani naasorissaasup qiperugaliaa takusaqarfigissagatsigu. Sibiriameersoq eqqumiitsuliortoq Mikhail Popasov ukioq nutaaq malunnartinniarlugu naggorissaatissat qerisut atorlugit kaniinarujussuarmik qiperuivoq. Popasov qiperuivoq kineserit ukiumoortumik ileqqorisaat, tassa ullorissatigut siulittuinermi ilisarnaatit qallunaatut taallugit stjernetegnit isumassarsiorfiginerisigut. Ukioq mannami kaniinamut ukioritinneqarpoq. Kaniinarujussuaq Uolpap qiterpiaani ileqqorisaq malillugu inissisimavoq. Eqqumiitsuliortup ullorissatigut siulittuinermi ilisarnaatit tamaasa ukiuni kingullerni 12-inni qiperorsimavai. Nutaarsiassaqartitsivik AP taama allappoq. Pilersaarutigaarput ukioq manna silamit akornusersorneqalaarput. Silap kiannerata naggorissaatip qerilluarnissaa ajornarsisippaa. Taamaakkaluartorli kaniinaliornerput ukioq manna novembarip qaammataata qeqqani aallartipparput. Sinerissap ilaani apigaluartoq Nuummi aputeqarpianngilaq. Aamma ukiutoqqami taamaannissaa DMI-p ilimasaarutigaa. Aputeqarpiannginneralu qummoroortartussanut unammillernarsinnaassaaq. Nuummilu qatserisartut isumannaatsumik ukiutoqarsiornissamut siunnersuutissaqarput. Tassami qummoroortartut sumiiffiit ilaanni ileqqoq malillugu apummut kapputeriarlugit qummoroortinneqaannarsinnaanngillat. Taavami qummoroortartut ukiutoqqami qanoq pitsaanerpaamik aallartinneqarsinnaappat. Periarfissat arlaliusut Nuummi qatserisartuni upalungaarsimanermut pisortap tullersortaa Jens Mikkelsen oqarpoq. Sullulimmik pissarsisinnaagaanni taannalu nunamut ikkullugu imaluunniit qummoroortartumik igeriussiffimmik mikisumik sullulimmik sanasoqarsinnaaguni tamanna pitsaassaaq. Qummoroortartunik aallartitsinissamut periarfissamik allamik aamma peqartoq erseqqissaatigaa. Viinnit puukuinik uppeqajaannginnerussammatalu naqqani siorartersimasunik siorna aamma atuisoqarpoq. Tamanna aamma periarfissaavoq. Qummoroortitsinnginnermi isarussat illersuutit atisimanissai Nuummi qatserisartuni upalungaarsimanermut pisortap tullersortaata aamma kaammattuutigaa. 2022-mi Qanoruumi aallakaatitsinerput kingulleq naanialissavarput. Eqqaasissutigissavara 2022-mi pisut pillugit KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviata aallakaatitassiaa unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaammat. Ukiup ingerlanerani pisut kingumut takuneqarsinnaassapput 2022-milu pisut pillugit qanimut apersuisoqartassalluni. Aallakaatitassiap ingerlanerani apersorneqartut tassaassapput Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, atuakkiortoq Katrine Rasmussen Kielsen, Siumut siulittaasuat Erik Jensen kiisalu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq S. Olsen. Ukiumut nutaamut iserluarisi maanngaanniillu ukiumut 2022-mut qujanaq.